No te rommi hukusti. Että... No tommit on käis ja... Järv on ka vesi keskel peal. Nii et... Aga väga ei tahagi sinna järve peale minna, siin on mingi mõrha ja inimesi. Panin kohvi ka sinna keema ja... Tuleb ikka alustada alati magusast, mitte soolasest. Aga need tuleb ära süüa, mida nad võtta salvaks ja teiseks marinadiga koos ja pakid. Bon appetit! Keiri siis live lahendus. On siin mikrofon juhtmestikuga. Kuidas siis telefoni statiivi ehitatakse? Teip käib siia. Siis mingisugune pool pehkend kaigas vahele ja veel teibiga siit tagant kinni. Et see süsteem, mida ma tasin katsetada laivi tegemiseks, ei töötanud. Raja alguses on see infotahvil. Minu igal pool raja peal on õpperada siis. Tudu õpperada. Ja siis siin saab õppida, kuidas suu areneb. Siis saab siit vaadata, siis saab siit lugeda inglise keeles. Ja näete, siin on hästi toredati see lahendatud, et on see püstakaks ole infotahvel, teine infotahvel, eks ole, siin alla kirjutud ka. Ja siis on ka siin pinkid, et need pinkide peal siis saab jalga puhata. Näiteks see, kes on liikus oskus ja kahab siin puhata jalga, näiteks siis, kes käib karkudega või künarkepiga. Kes tahab vahepeal puhata, saab siis puhata, et iga üks. Kuidas kuivendad ja... Et ma ei hakka kõike näitama, et kõike seda teksti näitama. Et aga ma ikkagi vaatan, loen ikkagi läbi. Viisakusest on ju hea läbi lugeda see tekst. Et piliroog ja rapakonn on siin. Nii ammu käinud, et ajab täitsa hingelda. Ma natuke seadistan seda valgustust siin. Aga mitte essugi praegu ei näe. Oot nii. Et loeta enne sekundi kõhinast, eks ole? Muidu kui... No mingin määral on põhjapool ikkagi soojem. Jah, aga okei. Ma keelan korraks nüüd kämmi ümber. Teate mida või?
Praegu saab panna Roosa Pantri tunnuslugu. Nii et paneme selle mängima. Ja saate kohe teada ka miks. Põhjus on lihtne. Roosa Panter olen mina. Ma olen pool roosa, pooleldi roosaks hakkanud. Ülakeha ei ole nii roosa, aga jalad on suht roosad, nii et ma olen Roosa Panter. Väga hea asi, väga lihtsalt on. Tundub, et on valmis. Et sai nagu parajalt. Vaatame, kas see paksem osa sai korralikult küpseks või see on. Tundub, et said nüüd okeelt. Just võtsin masina taimlapsist ära. Tegin ka siin fotograafiat. Tahate näha? Instagram kiir looduses. Minge vaadake. Et varsti sinna võib-olla laen üles. Olen ära laadinud. Ja varsti laen üles ja sinna mingi hetk. Et ilus taivas on. Tähti täis. Igasugust ägedeid pilte sain siin. Igasugust fotogeenilisi isegi. Või noh, hästi kifte. Kas ta on fotogeeniline, see on küsimus, aga noh, väga ilus värk on. Et näiteks siin sest majakesest tegin ka. Meil seal keegi kaasürnik oli vahepeal küünne laua peale põlema pand ja selle tehisvalgus ära lastud. Ja võt, see oli väga ilus pilt, nagu oleks mingi maamaja. Maamajas mingi petrooliumi lamp põleb. Ja siis hakkas täpselt kui kuma tuli pildi peale pikka ajama sari ajak. Ja siis jäi veel tagataustale tähed ka veel, mis oli ka väga kift. Joo, aga mis siis ikka? Omseni.